Ac o'r chweched awr y bu tywyllwch ar yr holl ddaear hyd y nawfed awr. Ac ynghylch y nawfed awr y llefodd yr Iesu â llef uchel gan ddwedyd, Eli, Eli, lama sabachthani? Hynny yw, fy Nuw, fy Nuw, paham y'm gadewaist? Dydd Gwener y Groglith. Dyma yw'r diwrnod tywyllaf yn hanes y byd. Sylwch arno, Iesu, yn yr ardd yn chwysu gwaed, ar ei luniau yn ymbil drosom ni, ei ffrindiau yn cysgu ac ar fin ffoi ac ar fin ei fradychu. Sylwch arno, Iesu. I bobl ei hun, llywodraethwyr ei genedl yn ei wrthod, ei watwar, ei guro. Sylwch arno. Y byd yn ei wrthod, y byd a'i system gyfreithiol yn ei gollfarnu drwy Peilat. Sylwch arno, ei bobl a'r byd yn ei anfon i'r groes. Sylwch arno, yn chwysu, yn gwaedu, yn plygu pen, yn aberth, yn iawn, dros bechod. Sylwch arno, yn hongian yno, am dair awr mae'r haul yn tywyllu. Sylwch arno. Mae'n llefain, mae'n marw. Ac nawr sylwch pam. Ai am fy meiau i, dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr? Cyflawnai'r gyfraith bur, Cyfiawnder gafodd iawn, a'r ddyled fawr er cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. Dioddefodd angau loes, yn ufudd ar y bryn, a'i waed a ylch ein pechod du, yn lân fel eira gwyn. Bu'n angau ein angau ni wrth farw ar y pren, a thrwy ei waed dygir llu, trwy angau i'r nefoedd wen. Pan grymodd Iesu ei ben wrth farw yn ein lle, agorodd ffordd pan rwygai'r llen i bur drigfannau'r ne. Gorchfygodd uffern ddu, gwnaeth ben y sarff yn friw, o'r carchar caeth y dygir llu, trwy ras i deulu Duw.